To our scripture reading from the first book of Samuel, chapter 16. Sizafunda from verse 11 to verse 13. Isifundo sethu sikwincwadi yokuqala kaSamuel, isahluko seshumi nesithandathu. Sizawuqala ukufunda kwivesi yeshumi elinanye siyokuma kwivesi yeshumi elinesithathu. Masiyifunde ke nabayifumeneyo. Wathi uSamuel kuyese, awonke na amakhwenkwe akho? Wathi, usasale encinane, nantso isalusa impahla emfutshane. Wathi uSamuel kuyese, thumela yokubizwa ngokuba asikuhlala esidlweni ide ifike apha. Wathumela wayizisa, yaya ingqombo emahle amehlo ayo, inhle nembonakalo yayo. Wathi uYehova, suka ume umthambise ngokuba nguye lo. uSamuel wathabatha isikhohlo se-oli wamthambisa esesazulwini sabakhulu bakhe. Umoya kaYehova wamfikela ngamandla uDavide ukususela kuloo mini, wesuka kuSamueli wayeRama. Eli lilizwi lenkosi yethu enguYesu Kristu. Libukutya kwabo balambileyo, libe ngamanzi kwabanxaniweyo, limpahla kwabo baziva begodola. Wanga uThixo wethu akalisekelele lelizwi ngoku kude kube sephakadini. Amen. Tata uPresiding Bishop, the General President and her executive, Utata USG if he is present, Utata General Admin, Umama General Treasurer General, Mandibulise all the bishops, all the presidents from various districts, officials and delegates kwi-district zonke. Mandinibulise bantakwethu ngesandla sami sasekunene ndisithi inkosi yomqolo mayibe nani. Mama uGeneral ne-executive yakho, ufikile ubrother organizer uthi, wathi qhubani uqhubo kodwa senijonga uba kusebusuku abaphandle. Asizohlala ke. Ilizwi esilibekelweyo liphayana kuverse 12. Suka ume umthambise ngokuba nguye lo. Phansi kwetheme yakho, Mama uGeneral President, God's plan is unpredictable yet is perfect. Ndiyadlula basabana. Andizongena kwibali likaSamuel. Ndiqinisekile yaziwa. Ukuba kukho umuntu ongalaziyo ndizamcela adibane ne-Women's Manyano District Convention. Phayana sozunganiva ibali likahana. Kunye noSamuel.
Kodwa ndifuna ukudlula nje kule ndawo. uSamuel was a prophet. uSamuel was a priest. uSamuel wayeyimboni. Kwaye uSamuel was a judge. Kwakukuthi kwaSirayeli xa kukho ityala efuneka lixoxwa kubizwa umbingeleli. uSamuel ethe apho as a judge. Kwafika ilizwi uSamuel lisithi kuye, sidiniwe ukungabi na king. Nathi singuSirayeli sicela into yoba sibe nokumkani njengamanye amazwe. Sukume mthambisi. Wathi wamjonga uThixo, wathi Samuel, balalela abantu xa bethetha. Wenyuka isiganga uSamuel ebheke esibingelelweni. Kanti kwesi sibingelelo uyasondela uSaul. uSaul was no longer traumatized ngokulahleka kwama-AC, but ngoku wayesefuna ubona imboni. Wadibana noSamuel esikhangeni. Bathi ke bedibana, wathi uSamuel, hlala phansi sidle isidlo, siza kuthi kwavukwa kusasa ndithethe kunye nawe. Sukume umthambisi. Wathi ngoba sekuseni wehla uSamuel ehamba noSaul, wathi ekugqibeleni yithi kwami igqithe ke wena yima likuvisa ilizwi likaThixo. Wamthambisa. Kodwa ubukumkani bukaSaul uye uSaul waphakama. Manje kwethu sinjani isikhundla? Nawuthe wasesikhundleni amakhwapha wakho akathanda ukuphakama. Wathi wazibona kuloo ndawo, wambona uThixo, wathi ndikucekisile Saul, ndikucekisile. Ndiyasola to anoint you. Ndiyasola. Sukume umthambisi. Kodwa apho ndikho ngokubazalwane sisendlini kaYesu. uYesu uhleli phansi apha. Wathi makabize umfana. Ndiyakhawulela imali. Wathi makabize umfana. Wathi wongena ngomnyango. Wathi uThixo, Samuel, I can see you ngoba you are sitting down. Ngoku sukume. Then nguye lona mthambisi. Ndisokuthi kuni that is akudlula. That was a physical anointment. Kodwa nina nilapha. Ninento bebiza ukuba is an atonement. Ngoba nina senithanjisiwe. Nina nithanjiswe ngegazi likaYesu. Nina anizonidi ukuthanjiswa. Ngoba umuntu ukuba ufile ngathi he has been not anointed. Makabize uYesu ngentla. Athi fika Yesu ngoku ngoba ndiziva ndingekho anointed. Sukume umthambisi. Inkosi yoxolo ngenkwakho. Manisikelele izinto bekunaphakathi. Amen.
iibishops zonke zezithili, umama upresident, uvice, nobhala oncedisayo, nondyebo, organizer, i-O, i-president zezithili ne-executives zazo, i-delegate, ilazi zonke ezikhoyo apha namhlanje. Ndiyanibulisa ngelo mfelo nomvukelwa ngasiphezu kwegama, molweni sihlobo zam. Ndizawuxelisa umgqaphe esityhilifa. Kule mizuzu embalwa eshiyekileyo ndizawuhlala phantsi uqhube tatabo. Mandixolise ke Mama General uba mhlawumbi bendibuziwe ngendithe ndicela undiphakamise ngelaa thuba elingu-3:13 ngenxa yexesha ke ndicela nje laa vesi yokuqala neyokugqibela noba sikule ndawo sikuzo.
Incwadi kaSamueli wokuqala isahluko 16 lamqolo we-12 phansi kwesihloko esithi uSamueli uthambisa uDavide abe ukumkani. Lamazwi esiwanikwe ile office ayiphelayo la vesi ye-12 suka ume umthambise ngokuba nguye. Ilizwi likaThixo eli ubunzulu nobukhali balo layisiphula imithe emikhulu yemisedari kwelaseLebhanoni. Banoyolo abalivayo inhliziyo zabo batsho balenze babuye basindiswe ngalo. Inkosi engibawo mayilisikelele ndisazawucacisa nje ngoku naphakade. Amen. Xa ndizawukhwelela suka ume umthambise ngokuba nguye. Mama uGeneral ne-office into endizoyimela apha kukuzokwamkela salathiso. Qala ke ndenze le nto endisenobana mhlawumbi ndingalifumani ithuba lam. Ndilenze ilizwi lombulelo. Bendingubani nam? Ndiyabulela uThixo othe wolatha oba nalwakwanondudule eme kule ndawo. Suka ume umthambise ngoba nguye. Ndicelwe ile ofisi bantu abatsha obana ndizawucacisa. Cela ke zendinyamezele. Ndicelwe uzocacisa bawutshopho ibala. Andizuyenza ke le nto idla ngokwenziwa mhlawumbi ngabashumayeli beve besithi nyalazi ba mhlawumbi kube ndiyandenexhala ngoba hleze uthi kanti khomntu oqalayo ungena ngalamnyaka onomdla wokuva elibali. Yile nto ke endithi mama uGenerali ne-ofisi ndicela nindinyamezele. Suka ume umthambise ngoba nguye. Emva kwencwadi ezinhlanu ezikhokhelwa incwadi yendalo, incwadi kaSamueli wokuqala yincwadi yokuqala kwincwadi incwadi le yokuqala kwincwadi zembali okanye zeziganeko. Suka ume umthambise nguye. Ndikhawulezile uSamueli unyana kabawo uElikana unyana pha owacelwayo uThixo wanqwaba waze wakhulela etempileni phansi kwesandla sombingeleli. Suka ume umthambise. Ekukhuleni kwakhe elele
wezilizwi limbiza, wabheka kuyise, ndilapha kuba mbizile. Yathi impendulo, andikubizanga, mthambise ngoba nguye. Latsho okwesibili, waya kwathiwa andikubizanga. Xa limbiza okwesithathu, kwathiwa uba uphinde wathetha uzuthi thetha Nkosi, ngokubesiva umkhonzi wakho. Kulo mntu njalo luthunywa kwatata uJesu. Manje iyeke ke ndiyayigqibezela ngenye imini. Uzothambisa uDavide, unyana kaJese, umzukulwana kaba omkhulu uObedi, okhokho wakhe nguBoazi kwintombi zakwaMowabi. Suka ume umthambise. Xa esabela ubizo lokuthunywa uSamueli kwaJese, ithi incwadi yeBhayibhile ubonwe eseza kwakhutshwa amadoda oba ayomhlangabeza. Ambuza umbuzo oba uza uxolile? Wathi ndiza ndixolile, hambani nam siyopindelela. Kwaba omkhulu uJesu. Suka ume umthambise ngoba nguye lo. Xa efika ndizawujika izihlobo ezihle zobulela uThixo. Wafika ukhuma, ulungisiwe njengoba usaziwa into yobana ukhona umsitho apha. Xa ke uzakwenziwa umsebenzi, thina bantu abakhulele ezilalini, uqala uvaswe ngeyeza lekhaya. Ithi incwadi lizile eliyeza, weza utata wekhaya wazamisa, akwavela nto njengoba uqhela ukuthi xa izanyiswa lambiza unyuka into. Wakokela into yobana inoba kanene nanjengomntu othanda ubutha, inoba uye wahlwelwa akazofika ekhaya kangalalapha. Kwacelwa udadobawo, weza udadobawo, wayizamisa ibhekile yobulawo. Suka ume umthambise ngoba nguye lo. Ayenyuka kwakwindoda ezama ukugqwetha le nto uThixo azamuyitshila ebantwini. Wathi ke kakade into ethethayo lilizwi, into ephilisayo. Suka ume umthambise ngoba nguye lo. Balisebenzisa kulo mfana olathiweyo ngutatakhe. Linjalo lingayenzanga into eliqhele ubana liyenze phambi koba lisetyenziswe.
waqala umsitho, wavulwa njengesiqhelo xa kuvulwa amatheko onke. Zachazwa injongo zoba sibe lapha. Kwathiwa kutata uJese makazise unyanakhe, weza nonyanakhe omdala, wathetha uThixo xa kuzokwelula isandla, wathi andimnyulanga. Wema umprofethi wathi uThixo akamnyulanga. Mandinibonelele bantu abatsha, ndizame unqumla. Ithi incwadi yeBhayibhile konyana bakaJese abasibhozo ezile ngokulandelelana kwabo, emana uThixo ethetha, ngoba uThixo uyathetha xa umntu wakhe emamele. Kwafikwa kwangokugqibela nje kumiswe izitulo apha ngaphambili, wathi uThixo nalo andimnyulanga, suka ume umthambise ngoba nguye lo. Ithi incwadi yeBhayibhile wabuza umprofethi into yobana ingaba baphelele na oonyana bakho. Wathi xa ephendula, ikhona ikwekwana esendle, kodwa akukho nto enokwenziwa ngayo. Wathi lo mfo, thumela ke iyobizwa ngoba asikuhlala esidlweni, ithi fika ikwekwe. Eyona nto endizama uyithetha ngumntu omtsha, sinamaxesha wobana ngamanye amaxesha uthi ngexesha izinto izezekhaya okanye izezakowenu, uthi kuba inguwe wedwa ophangelayo kweli khaya, abantu abakwenu uba kuyisumva ukhokhelise itshomi. Kodwa eyona nto endizoyithetha apha namhlanje yeyobana xa uThixo ethethile, suka ume umthambise ngoba nguye lo. Ndizothi kuni aba bantu, wena ongabajongelanga ngweni, aba bantu okanye lo mntu ungenaxabiso kuwe, unaxabiso kuThixo. Yona nto ndizama uyithetha apha yile yobana njengoba uzenza izinto ngamanye amaxesha wenza itheko, kubetha imela nefolokho apha, nizowuthi liyeza ithuba lobana uthi uzama ukwenza uThixo athi awuzuyenza ngoba iza udathenu okanye yiya kuyihlo ukuze le nto ilunge. Thumela iyokubizwa ngoba asikuhlala esidweni, ithi fike. Ithi incwadi yeBhayibhile yayolandwa lekwekwe ke iqale le nto yakhula nayo uYehova uThixo eyisebenzisa ibonakala into yobana ubizo olu inalo, into nayo olubizo lufika kule kwekwe iphakathi kwentlaba, irhangqwe zintlaba, kodwa kathi ngenxa into yobana into kaThixo inamandla. Ngamanye amaxesha athi ngeli xesha erhalela into yobana ungathethi, kuthiwe uzukuthula uthi gwaga ke namhlanje xa ndizawuza kuwe bawuphele, kuthi uzuthi gwaga nawe mani uzibambe. Kodwa isukele nto kuthi ngenxa into yobana awuzenzeli le nto, wenziswa ngulo unamandla kunawe. Isuka into kaThixo izithethele kuwe ungekathethi. Ithi ke incwadi yeBhayibhile ingxaki ebephakathi kukaDavide noyise. UDavide apha ufele isono sikanina, ngeke sihlale esidlweni. Ithi fike le kwekwe, sukumeke umthambise
ngoba nguye lona. Incwadi yeBhayibhile into eyenzekileyo ngexesha unina kaDavide ekhulele isisi singekaveli ebantwini, kwenzeka isimanga, waxabana nomyeni wakhe Mzomhle wokuthandaza, wesuke wathi abaxabaneni kwabo kwanyanzeleka into yobana abophe umthwalo aphinde aphethe suka khona agoduke. Xa ndizawujika bantu abatsha, nguye lekwekwe ithi incwadi yeBhayibhile bazilungisa iingxaki zabo abazali. Wabuya unina womntana sele ezawubeleka, wabeleka. Ekubelekeni kwakhe uDavide, uyise kaDavide, wamcekisa uDavide, wathi ngenxa into yobana icebo likaThixo angeze livinjwe mntu, wena uThixo noxa kunjalo unobangela wobana uhlale kuthi ngexesha kubitheko kwakho athunywe yena edlelweni. Thina abantu abasezilalini noba ukwikomo erhala kangakanani kokweni, kodwa xa kukhona umsitho utata usibekele umyolelo wobana uyabona ke ze nincede nibane nozikoba inkomo niphinde nibuye. Kuthi ngexesha imbiza ziphumayo amane sithi utata zimngalibanta manyoko. Le kwekwe yona ivele nje ayafuna yatyhileka nento ebantwini nobana uThixo uyise akayamkelanga lento yokuza kwakhe emhlabeni. Suka ke ume umthambise ngoba nguye lona. Le kwekwe kudala yahamba noThixo, uThixo eyinceda. Khumbula kaloku yilwe nengonyama yayoyisa, yalwa nebhere yaloyisa. Wema uThixo yavakala le kwekwe inomthandazo, noba sendihamba emfuleni wethunzi lokufa andikoyi kakubi ngoba unam wena. Injonga yakho, umsibelelo wakho uyandithuthuzela. Suka ke ume umthambise ngoba nguye lona. Uyezi emveni kobana ebethwa ngamakwa Mzomhle wokuthandaza, bathi abalesi bezibhalo xa bethetha emveni kobana ephume ngesango ekungaqhelanga kuphunywa ngalo, wakhutshwa ngesango elingasemva. Mzomhle wobulela uThixo wamane ngathi apha endleleni umane ukuthi ndipheleke mkhululi, ngoko ndingandihamba nawe ngosenofefe nwenyuka maqhina. Nguye lona. Sukume umthambise. Yema le kwekwe xa ndizawujika Mzomhle wobulela uThixo yathi into encinci into yobana uThixo unabantu bakhe ngamaxesha onke, ubagcina abancede endaweni zonke. Ithi incwadi yeBhayibhile yahamba le kwekwe ngenxa yecebo likaThixo ebethetha ngalo apho u-5 yoyisa. Mzomhle wobulela uThixo ndizothi kuwe yeke le nto ingathi iyakuphazamisa apha endleleni. Yaziwenye yobana uye wofa uThixo ukulungiselela isithebe. Sukume ke umthambise ngoba nguye lona. uThixo semazulwini, uThixo kubawo makanigcine uthe kuthwaleni kwenu bunzima. uThixo ninika amandla eningenokaniwa lihlabathi ngayo uYesu Kristu Nkosi yethu kunaphakade. Amen.
President ne-executive yakhe, ndibulisa i-President zonke zezithili, ndibulisa i-officials ne-delegates, ndibulisa egameni lomfeli wam uYesu Kristu, amen. Ndiyaxolisa kakhulu ngeculo kuba ndikhwethiwe apha kwathiwa sekulate, kukho abantu abadinga ukuyokonfirma iindawo zolala. Ndicela ke nindixolele, bendingaphoxisi ngani, kodwa kungenxa yento yoba ixesha lethu lincinci kakhulu. Ndizokwenza ke izinto ezimbini. Ndiqhelene wena nale nto yokuba ndibe ngumntu wokugqibela. Ayonto indethusayo kuba nasekhaya ndingowokugqibela. So uPresident ke wenze le nto iqhelekileyo. Ndizokwenza nje into ezimbini. Ndizokonfirma le nto ibithethwa apha, ndithi injengokuba ibithethwa, akho nenye engenjalongo. Eyesibini, ndizawuphruva nje into yoba uSamuel waye-reluctant ukuthambisa uDavid. Ulilanga wanekhaka, ulilanga wanekhaka, ndizophruva nje into yoba uSamuel waye-reluctant ukuthambisa uDavid kuba njengoko uThezi selethile, uSamuel wayene-idea yendlela yokumila kwekumkani kuba uSawule wayeyi-pride kaSamuel, ngoba waye wamumisa phambi kwabantu wathi ndinizisele ikumkani. Ithi ke uSawule wayindoda entle ende strong. So the idea kaSamuel yekumkani was a tall man, strong and handsome. So imbambano kaSamuel noThixo yintoba afike uThixo kuSamuel athi uDavid uSawule ndimcekisile. Yenza intoba kube nembambano, ipride yakhe le, ligugu lakhe.
walila ixesha lide elilela uSawuli, ixesha lide lilela uSawuli. Ukuba bendizenzela bendizawuthi we cannot embrace God's future while clinging to the past. Kuba le pride kaSamuel isuke yamphotha, uThixo wayitekisa. Imbambano ke ngoku yeyoba uThixo uthi ndimtekisile, yamenza into yoba uThixo makabuyise ibini esawutisa. Uyamlilela kude kube nini na uSawule ngoba ndimtekisile. Ukuba bendinesibindi benzawuthi izihlobo zami abenesibindi ngathi izihlobo zami cha anasibindi. Mhlawumbi sijikeleziswa nje singevili izwi likaThixo sibambelele kwipast. Laa nto yayikuphotile i-idea yayo ihlela apha entloko, noba uThixo sithi ayiyo kodwa i-idea ithi yiyo. Zamlilela kude kube nini ngoba ndimtekisile. Benirhaluthi kwalixesha umonga ngepast kuDavid olungiswayo, ngelixesha ulilela uSawule kuDavid olungiswayo, ngoba kakade uSawule urepresenta ipast yethu kuDavid. Benirhalukelela into yoba ngelixesha uklinge kuyo uDavid uyalungiswa. Ndiyarhaluthi izihlobo zami xa nasibindi wangena itawe tatukwisola, wangena itawe wathi Samuel waphuma kwinyana wokuqala wathi nene nguye lo, ubujonge yena the picture nayo kaSawule, ubona a strong and tall man, wathi nguye lo. Ingxaki izoba khona xa kufuneka athulule indebe yokumthambisa yasuka kwangaphuma nto esigodlweni. Kuyenzeka ngamanye amaxesha ingene inkonzo angehli umoya. Ndiyarhalela ukuthi hlobo zami cha anasibindi. Nowesibili, because the idea benirhaluthi bantu abatsha ipast yethu isibambile. Naba bantu babesiphoxile, naba bantu basesiphoxile. We cannot move on as far as we move on. Kuba the idea ilepa yakwipast. As far as we move on, nobomi bethu ngenxa yokuba siklinga kwizinto ezindala. Benirhalela ukuthi namhlanje nguwe lo. Noba nawe usikholelwe uba ndim nalo, kodwa bendizothi nguwe lo. Ndathi kwasuka ke kwawulandwa
uDavide sokolwanda uDavide still akakafundi Samuel ngoba ayikabiyo lento bengihalela ukuthi noba kungavela eyiphi opportunity ebomini bakho kodwa ubayifithi the description ye-past yakho ungayiyeka idlula akakafuni nakelixesha uzisa uDavide kwaqhamuka umuntu obengalindelwanga. Inyaniso yoba asilindelwanga. Jesu uzathandana. Qhamuka umuntu obengalindelwanga kwaqhamuka a total different image ebenayo Samuel. Kwaqhamuka umuntu owahlukileyo. Kuthiwa ngoku wangena kwangena inkonzo wathetha uThixo ngokwakhe, wathetha umuntu enhliziyweni yomuntu o-reluctant, wathetha uThixo ngokwakhe. Sukume umthambise, nguye lo ngathi ilamini yokwalathwa kukaYesu kuYohane sithi nathi imvula yamazulu ethwala isuse isono sehlabathi. Ewe mthambise uthi yasuke oli yavuma kuDavide yavuma omthwe ngenxa ixesha Thixo makandigcina lithanda ngokunabona phakathi. Amen.